Le serpent raconte comment lui sont apparus des crocs venimeux. Léonide Andreïev. Regarde-moi dans les yeux. J'ai toujours été un être délicieux, affectueux, sensible et reconnaissant, et sage et généreux, et si souple dans les contorsions de mon corps harmonieux que c'est une joie de contempler ma danse silencieuse. Je m'enroule sur moi-même dans le chatoiement de mes écailles, je m'enlace avec tendresse, et dans la tendre froideur de mes étreintes, je multiplie mon corps d'acier. Un en une multitude. Un en une multitude. Chut. Chut. Regarde-moi dans les yeux. Tu n'aimes pas mes balancements, mon regard franc et direct? Ma tête est lourde, c'est pourquoi je me balance doucement. Ma tête est lourde, c'est pourquoi je regarde droit dans les yeux en me balançant. Approche-toi, donne-moi un peu de chaleur, caresse mon front sage avec tes doigts. Tu trouveras dans ces contours magnifiques la forme d'une coupe dans laquelle s'écoule la sagesse, rosée des fleurs nocturnes. Quand je dessine mes contorsions dans l'espace, il en garde la trace. Une dentelle de la toile d'araignée la plus fine qui soit. Un lacis de sortilège né de songe, l'envoûtement d'un mouvement silencieux, le sifflement inaudible de lignes qui se dérobent. Je me tais et je me balance. Je regarde et je me balance. Quel est cet étrange fardeau que je porte au bout de mon cou? Je t'aime. J'ai toujours été un être délicieux et j'ai toujours tendrement aimé ceux que j'aimais. Approche-toi. Tu vois mes petites dents blanches, pointues, ravissantes? En embrassant, je mordais. Cela ne faisait pas mal, non? À peine. Emporté par la tendresse, je mordais un peu en caressant, jusqu'aux premières gouttes brillantes, jusqu'au cri, pareil au rire de quelqu'un que l'on chatouille. C'est très agréable, tu sais. Sinon, ceux que j'embrassais ne seraient pas revenus chercher mes baisers. C'est maintenant que je ne puis embrasser qu'une seule fois. Comme c'est triste. Juste une fois. Un seul baiser pour chacun. Comme c'est peu pour un cœur qui aime, pour une âme sensible qui aspire à la fusion absolue. Mais c'est seulement moi, si triste, qui n'embrasse qu'une fois et doit de nouveau me mettre en quête d'amour. L'autre, lui, ne connaît plus d'autre amour. Pour lui, mon baiser de noces, tendre, unique, est inaltérable et éternel. Je te parle en toute confiance, et quand j'aurai terminé mon récit, je t'embrasserai. Je t'aime. Regarde-moi dans les yeux. Quel regard magnifique, souverain, tu ne trouves pas? Et ferme, et direct, et insistant comme une lame d'acier appuyée sur le cœur. Je regarde et je me balance. Je regarde et j'envoûte. Je recueille dans mes yeux verts ta peur, ta langueur d'amour lasse et soumise. Approche-toi. C'est maintenant que je suis un roi, et que tu n'oses pas ne pas voir ma beauté. Mais il fut un temps étrange. Ah, quelle époque étrange! Rien qu'à ce souvenir, je me sens bouleversé. Quelle époque étrange! On ne m'aimait pas, on ne me respectait pas. On me traquait avec un acharnement féroce. On me piétinait dans la boue et on se gaussait de moi. Ah! Quelle époque étrange! Un en une multitude. Un en une multitude. Je te dis de t'approcher. Pourquoi ne m'aimait-on pas? Car à l'époque, j'étais déjà un être délicieux, inoffensif et affectueux, qui dansait à merveille. Mais on me tourmentait, on me brûlait. Des bêtes brutales et grossières me piétinaient de la plante stupide de leurs pattes follement lourdes. Les crocs froids de gueules sanglantes déchiraient ma chair délicate. Et, en proie à une détresse impuissante, je mordais le sable, j'avalais la poussière de la terre et je mourais de désespoir. Chaque jour, je mourais piétiné. Chaque jour, je mourais de désespoir. Ah, quelle époque infâme! La forêt stupide a tout oublié et ne se souvient pas de ce temps. Mais toi, aie pitié de moi. Approche-toi. Aie pitié de moi que l'on a offensé, qui suis triste, qui aime, qui danse si merveilleusement. Je t'aime. Comment pouvais-je me défendre? Je n'avais que mes petites dents blanches, merveilleuses et pointues. Elles n'étaient bonnes qu'à embrasser. Comment pouvais-je me défendre? C'est maintenant que je porte au bout de mon cou le terrible fardeau de ma tête. C'est maintenant que mon regard est impérieux et direct. Mais à l'époque, ma tête était légère et humble le regard de mes yeux. À l'époque, je n'avais pas encore de venin. Ah, quel poids pour ma tête! Quelle est lourde à porter!
Ah, je suis las de mon regard. Deux pierres sur mon front, ce sont mes yeux. Ces pierres scintillantes sont peut-être précieuses, mais il est dur de les porter au lieu de mes yeux au doux regard. Elles pèsent sur mon cerveau. Quel poids pour ma tête! Je regarde et je me balance. Je te vois dans une brume verte. Tu es si loin. Approche-toi. Tu vois, même dans le chagrin, je suis magnifique, et mon regard est languissant d'amour. Regarde mes pupilles, je vais les rétrécir et les dilater. Je vais leur donner un éclat particulier, le scintillement d'une étoile nocturne, le jeu de toutes les pierres précieuses. Les diamants, les vertes émeraudes, les topazes jaunes, les rubis rouge sang. Regarde-moi dans les yeux. C'est moi, le roi coiffé de sa couronne. Et ce qui étincelle, ce qui brille et tombe, ce qui monte la raison, la volonté et la vie, c'est le venin. C'est une petite goutte de mon venin. Comment est-ce arrivé? Je l'ignore. Je n'en voulais aucunement à tous les êtres vivants. Je vivais dans la souffrance, je me taisais, je me faisais tout petit, je m'empressais de me cacher quand je le pouvais, je me sauvais en rampant. Mais on ne me voyait pas pleurer, je ne sais pas pleurer, et ma danse silencieuse devenait de plus en plus rapide, de plus en plus magnifique. Seul dans le silence, seul dans ma cachette, je dansais, la tristesse au cœur. Il détestait ma danse rapide et m'aurait volontiers tué, moi qui dansais. Et voilà que soudain ma tête a commencé à s'alourdir. Comme c'était étrange. Ma tête a commencé à s'alourdir. Toujours aussi petite et aussi magnifique, aussi sage et aussi magnifique, elle s'est soudain terriblement alourdie. Elle faisait ployer mon cou vers le sol. Elle me faisait mal. Maintenant, j'y suis un peu habitué. Mais au début, c'était affreusement gênant et douloureux. Je me croyais malade. Et soudain, approche-toi, regarde-moi dans les yeux. Chut, doucement. Soudain, mon regard s'est alourdi. Il est devenu fixe et étrange. Cela m'a même fait peur. Je voulais me retourner, regarder derrière moi. Et je ne pouvais pas. Je continuais à regarder droit devant moi. J'enfonçais mon regard de plus en plus profondément. C'était comme si je me pétrifiais. Regarde-moi dans les yeux. Comme si je me pétrifiais. Et tout ce que je regardais se pétrifiait. Regarde-moi dans les yeux. Je t'aime. Ne te moque pas de mon récit plein de confiance. Je me fâcherai. À chaque heure, j'ouvre mon cœur sensible. Mais toutes mes tentatives sont vaines. Je suis seul. Mon unique et ultime baiser est rempli d'un chagrin mélodieux. Et il n'y a plus de bien-aimé. Et je recommence à chercher l'amour et je raconte en vain mon histoire. Mon cœur ne peut se mettre à nu. Le venin m'alanguit et ma tête s'alourdit. N'est-il pas vrai que je suis magnifique dans mon désespoir? Approche-toi. Je t'aime. Un jour, je me baignais dans un marais fétide au fond d'une forêt. J'aime être propre. C'est le signe d'une noble naissance et je me baigne souvent. En me baignant, en dansant sur l'eau, j'ai vu mon reflet et comme toujours, j'en suis tombé amoureux. J'aime tant ce qui est beau et sage. Et soudain, j'ai vu que sur mon front, parmi d'autres ornements naturels, était apparu un signe nouveau, étrange. N'était-ce pas de lui que me venait cette lourdeur, cette pétrification de mon regard, cette saveur sucrée dans la bouche? Ici, sur mon front, il y a la marque sombre d'une croix. Ici, regarde, approche-toi. C'est étrange, n'est-ce pas? Mais sur le moment, je n'ai pas compris, et cela m'a plu. Tant mieux si j'avais encore plus d'ornements. Et c'est ce jour-là, ce jour terrible où la croix est apparue, que mon premier baiser est devenu le dernier, que mon baiser est devenu mortel. Un en une multitude. Un en une multitude. Ah, tu aimes les pierres précieuses, mais songe, bien-aimé, combien plus précieuse est une goutte de mon venin. Elle est si petite, tu en as déjà vu? Jamais, jamais, mais tu vas en voir. Réfléchis, mon aimé. Que de souffrances, que de pénibles humiliations, que de rages impuissantes se dévorant elles-mêmes, j'ai dû endurer pour sécréter cette petite goutte. Je suis un roi, je suis un roi. Dans cette petite goutte que je distille, je porte la mort pour tout ce qui vit, et mon royaume est sans limite, comme sont sans limite le chagrin et la mort. Je suis un roi. Mon regard est implacable, ma danse est terrible. Je suis magnifique. Un en une multitude. Un en une multitude. Ah, ne tombe pas. Je n'ai pas encore terminé. Approche-toi. Regarde-moi dans les yeux. Alors,
J'ai rampé dans cette forêt stupide, dans mon domaine verdoyant, mais d'une façon nouvelle, terrible. J'étais humble comme un roi, et avec miséricorde, comme un roi, je saluais de tous côtés, à droite, à gauche, et eux, ils se sauvaient. Avec bienveillance, comme un roi, je les saluais à gauche, à droite. Et eux, c'était drôle, ils se sauvaient. Qu'en penses-tu? Pourquoi fuyaient-ils? Hein? Qu'en penses-tu? Regarde-moi dans les yeux. Tu vois ce scintillement, cet éclat? C'est le rayonnement de ma couronne qui aveugle ton regard. Tu te pétrifies, tu es perdu. À présent, je vais danser ma dernière danse. Ne tombe pas. Je vais m'enrouler sur moi-même dans le chatoiement de mes écailles. Je m'enlacerai avec tendresse et dans la tendre froideur de mes étreintes, je multiplierai mon corps d'acier. Me voilà. Reçois mon unique baiser de noces. Il contient la tristesse mortelle de toutes les vies opprimées. Un en une multitude. Un en une multitude. Penche-toi vers moi. Je t'aime. Meurs.